Bo ta wak porn? Si, ki sorto di porn bo ta wak? E hende hòmber tin un fantasia seksual, anto e no sa kon pa ekspresá esaki na su pareha, pasobra e tin miedu ku e pareha ta bai reakshoná un sierto Esaki manera. pasa mas ku un bia, dus vários bia. Mayoria bia ta e hòmber ku kier un twist ku dos muhé, pero esa pasa ku ta andersom. Welcome back riba otro episode di Cos Ta Hot. Awoki nos ta den e ultimo luna di e season aki, ke men contando esaki ta bai tin cuater episodio mas prome ke season caba. Anto mi di corda boso den tur episodio ke luna aki nos ta bai cuminsa ke giveaway campaign cu nos tin cu nos mesun saucesnan. Awor riba puntra mi si nos ta bende saucenan. Esaki ta e un sauce cu nos ta bai bende. Y e giveaway cu nos tin pa boso ta cu pa full e luna di juli e Cos Ta Hot sauce ta bai ta ey den Ling and Sons. Anto pa cada persona cu cumpra un boter dje sauce y ta miembro di Fun Miles ta bai por gana un weekend stay na Iberostar fin di juli y boso ta bai por casha in durante seis luna cualkier weekend cu boso kier. Entonces si ora mi anunciele cu ta bai ta cuminsando un di juli mas tanto, pasa Ling and Sons, fix bo sos y bo por gana un weekend stay. Awoki pa introduce nos invitado nos tin Zoe, mi no por traba con pa spreek uit bo nomber, bo fam, Swan? Zoe Arcosuan, yes. Arcosuan, Yes. welcome riba e show. Danki, excited to be here. Awor riba bisa mi tin cu bisa boso E de episode mas lie ku mi hinka den otro. Nos season eigenlijk ta full full schedule kaba. Anto un fan di bo a comment riba un video, ey boso tin ku invita Zoe. Anto mi bisa, damn, bon topiko. I esaki ta mane anteayer of dos tres dia pasa. Tres dia pasa. Mane, ey bo por e siman aki? Ok, laat mi wak aki di nos por djoe, pasobra ke bon, mai ke den otro. Dus Zoe ta den shock ainda bij deze. I'm still processing. Mi no puntra bo even si bo ta bon ku pika. Kon bo ta handle pika? To a certain extent. Oh, mi gusta pika. Mi gusta, mi gusta vooral ora ku nan ta smak dushi. Dus eigenlijk mi no ta echt gusta ora ku nan ta muchu pika. Pero bijvoorbeeld un pika di papaya riba kuminda, bo bo ta handle Normal. esei? Si un Madame Ok. Jeanette tambe eigenlijk. Ok. Mi por dal un Madame Jeanette. Esei ta advanced kaba. Oh, ok, really? Nos ta tin, por ehempel, Fred di Rasta gewoon Pica di papaya ta pone tira op un diki. Anto el a Oh, bin riba show. really? Si. Oh, ok. El a pasa malo. Pero No, si mi bo ta handle esun cora. Mi gusta pica di papaya, mi por dal un tiki Madame Jeanette. Si, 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 mi gusta pica. But I like when it tastes good. So that's my thing. Awel, So the nami, add taste. fun fact ta, e un sauce cu esun cu nos ta bende, Aha. nos kier a purba haci algo unique, dus nos ta trahele cu dragon fruit. Ooh. Dus e pipita pretonan cu bo ta wak ta actually cu nos usa Ok. dragon fruit aden. Mi ta Esei ta bay ta e excited. prome cu cu bo ta test awoki. Mi Ban ta be. excited pa esei, ok. E ta light toch? Of ja? Mi ta warda bo ak, pasobra ta kick in un tiki despues. Doable? It does kick in. Si toch? Wow. Ok. Ma esaki lo ta algo, bo lo come cu bo cuminda of e ta mucho pica bo lo bisa? Bo sa depende kico mi ta comiendo. Ok. Pasobra mi ta ripara it it is making. Si, e ta cumsa, e ta cumsa dal un tiki. Ma de mas. Mas bo papia. Por haci bo haci rosea via bo boca. Ok, Zoe, prome pregunta cu mi tin pa bo. Aha, bisa mi. Bo ta manage dos negoshi, Sextasy y Heads, akinan na Aruba. Corecto. Tambe bo ta un certified intimacy coach y educator y bo business di coaching yama Bella Femme. Corecto. E industria cu bo ta traha den no ta hopi comun, mi sa bo a scucha si hopi bia caba. Con hende ta reacciona ora cu bo bisa nan pa prome bia ki bo ta haci? Bo a misa vooral awo ki bo tin un pareha, bo ta yega cas, bo ta conoce su mama y e ta puntra bo, Zoe kico bo ta haci? Como bo ta bisa nan? Oh wow, si, e ta un shock, e ta un shock. Hopi bia hende ta puntra mi kico kico ta. Mane kiko ta un sex coach? Mane kiko ta ensera? Kiko bo ta den kamber ta wak hende anto ku un fluit. Mane ey wara wara para para awo no bira hasi esaki. Ok no e no ta asina. E ta bai ensina leu of no? A mi mi por depende kuantu nan paga mi. Ok pero bai ke si kaba no? No ainda no. Ok. Pero si un hende interesa laga mi sa. Mi por mi por. Esei ta e premium package. Esei ta e premium package korekto. Pero mi ta kere ya ku parehanan hopi bia e e no ta fácil ora ku bo ta dating ku un hende manera ami. Paso hopi biaha nan ta wak bo un certain image. Either they get really excited about it, pasobra nan ta manera oh un un sex coach like wow it's it's almost like Top leagues. being like with a porn star or something right? But at the same time it's also like a lot of pressure. Nan ta manera oh I have to perform. Mane mi. Ah, por tanto kere ku bo ta analis'é of zo. Mane mi no por laga cheki down. Mane mi tin ku perform e cheki paso si no por ta e ta bai rate mi of e ta bai bisa hende. Nan e konfesá esei na bo despues of Si, no? nan e konfesá na mi. Nan e konfesá na mi ku nan ta bira nervioso, ku nan tin miedo. So mi ta mane no, it's okay, like it's not, juist e ta e andersom. So it's it's echt andersom. Kon asina? Juist ku mi bo por feel as comfortable as possible. So mi ta komprondé. that sex is not just a performance. It's it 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 un it un vibe, e ta it's a it's not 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 a ritual because maybe that sounds a little bit too much. Dus e no ta ku despues bo ta bin duna nan bòshi tips. No, ku mi ta manera ey bo sa kiko eigenlijk Pasobra lo kibra nan e koi ku bo a hasi manera un 3.5 4 like no ta rate you know juist because hopi biaha bo hopi preshon riba nos ora ku ta bin na sex nos ta expect because of porn also ku nos a lanta ta wak esey that is not proper sex education nos ta hende humano. So nos tin dianan ku por ta nos tin hopi gana, tin dianan ku nos tin menos gana, tin dianan ku nos no ta align komo pareha. Dus tur e konan ei ta importante pa bo komprondé to make it more pleasurable. And it's not just the act, it's also the foreplay, it's also the teasing, it's also so much more than just e act itself. So when I tell manera un suegra of algo asina, of course the reaction is like, Di tur kos ku bo por a hasi den bida, esaki pa kis pa hasi. Bai haya kaba mi ta supone reaction. Mi ke hasi, si, mi ke mi ke haya un very religious ex suegra ku ta ta hopi. Anto kon esei a bai? Well, it didn't work out eventually. Yeah, mi por imagina. Yeah. Ok, ban pa, ma ripara di bo respuesta kaba ku bo ta bai tin gewoon hopi, hopi knowledge pa throw around, links en rechts. Dus Awor ki mi ta looking forward pasobra mi ta basta pregunta all over the place pa bo. Ban pa bite number dos ku tambe bo ta bai ku ta basta mild awor aki. Ok, ok, awesome. Esaki ta ki flavor? Esaki ta, mi ta bisa bo lime, passion fruit i Madame Jeanette. Esaki ta un tiki mas tropical, un tiki mas fruity. Mm-hmm. I like this. By the way, si e pregunta bo ta kere e ta mucho complica, let me know tambe. Pero esaki ta generally pa di cosnan cu mi mes tambe kier sa. Joy, mirando cu bo ta un intimacy coach y educator, na cua momento di un relacion intimidad ta bira rutina of e ta bira laf? Esaki ki come for ora bo ta coach hende? Hopi biaha. Hopi biaha. Vooral long term relationships. Long term bo ta bisa ta cuanto aña bay ariba, por ehempel? Hopi biaha nan ta bisa scientifically eigenlijk proven ku tur relashon ta hit un four year mark. So aparentemente despues di kuater, entre kuater ku sinku aña, esei ta unda ku e ta really challenging pa un relashon and that's where you either make it or break it. Esa pasa obviamente ku despues di dies aña tambe, binti aña hende ta bai laga otro, pero around the four five year mark ta unda ku ya kaba bo kumsa ègt kustumá ku un hende. Anto si bo no continuously put in the work, esei ta unda ku kos por fizzle out un tiki. Rond di kuater sinku. Rond di kuater sinku normalmente. E ta manera, we're still good, we're Nos still hasi good. ocho, nos Oh, ta there bon, you go, nos ta there you pasando. go. Pero ba pero ba ripará si ami por puntra bo den un amount, e no ta solamente like intimacy, but just in general, ku kos ta bira manera komodo and then you have to put in effort, of e no a pasa ku bo? Bo sa awor ku bo ta puntra mi, mi no sa si el a sinti asina manera di un dia pa otro manera e switch, pero si ta yega na un point ku bo ta ripará ora bo kustumá ku hende dos kos por pasa, either e spark ta bai òf gewoon bo bo ta gusta e new normal ku bo tin pasobra bo tin e persona ei semper, bo sa? Anto mi si, mi ta ripará esei si ku ku un par di hende amistadnan ku mi tin, bo ta juak e spark a kaba i derepente tur hende ta irritable, nan ta kuminsá keda nooit ku otro, unda ku bo ta yega na e point ku, por ehèmpel nos, nos por ta banda di otro riba nos sèl sin papia media ora, anto bo ta gewoon kontento ku e otro ta sa. And that's a good thing, there's nothing wrong with that, because that means ku bo ta ku bo persona, bo ta ku un persona ku bo ta ègt sinti comfortable enough di hasi kon nan separá and still being together. Pues esey tambe, again, intimacy coaching is much more than just sex, it's also about the relationship part. Y hopi hende ta expect tin biaha cu, ah, nos ta cu otro, nos tin cu haci tur cos cu otro constant. But it's okay to also have your own life separately and it's okay to be in the same space y tog tin wanneer abo ta gana PlayStation, abo ta lesando un buki, abo riba bo telefon, abo riba mi telefon, pero bo ta enjoying it pasobra tog bo ta hunto den e mesun space. Dus ora den un relacion, den e parti intimacy vooral, e cuminsa sinti manera un rutina, Esei ta normal of e ke men ku kos a kuminsá bai malu kaba? E ta normal, pero si e ta kuminsá afektá un di boso dos, e Porque ora manera ei. mood wise of so, dus ku un. Sí, e ta kuminsá afektá boso dos i mood ta kuminsá kambia, e gana por ta no tei mas mesun kos tampoko. Si por ripará ku promé antes por ta bo ta ta have sex three, four times a week, I de repente lo cuminsa bira un, dos or even less, e ora tin algo einan, tin algo cu a cambia, tin algo cu a switch. Kico a haci cu el a bira menos? Den hopi caso tambe tin bia ta nan a haya yu, nan a haya un otro posicion na trabou, nan sinti mas stress, placa. Again, ser humano. Dus einan ta unda cu bo tin cu pone e effort. I hopi bia ta, no pa malo, pero hopi bia esa pasa tambe cu mi ta wak cu den hende homber cu hende muhe. Hende homber ta haci hopi effort na cuminsamento pa haya un hende muhe. E ta bai shower e ku gifts, e ta bai flor, restaurant, regalo, e ta bai hasi tur kos pa konbensé e muhé, pasobra men are chasers, nan ta hunters. I hopi bia una bes ku nan haya e hende muhé, e ta kind of like fizzle out. Mi ya mi tine kaba. Ku nos ta bira manera komodo Nos ta bira komodo kaba. I hende muhé hopi biaha kier pa esei keda consistent. Mi un koko bo trata mi na kuminsamentu, mi kier pa bo sigui trata mi asina durante relashon. Mi ta esperá ku net awe bo ta ei. Normal e no ta yuda mi. Mi tin un brother ta yuda mi, pero funny enough net mi net awe mi Ah, e ta ta meant to be, e ta ta meant to be. Hopi toeval. Si. Ok, ban pa ban pa bite number tres. Ok, spin number one, dal bai. Ok, wara. Purba mi dal full purba mi dal full orange. Si. Oh gosh, kiko esaki ta atrobe? Purba esaki, purba pa si kuminsa kinan pe dal at least a full 360. Dus So, mane mas duro. Si, si, mane mas duro, mane mas duro. Ok, wait. Oh, there we go. Okay, mi amigo Mindy. Esei mes, esei tabata. Mi ta laga bo mes pa shebaba. Entonces un pa gusta, ku nos a kapital net promé tambe. Eigenlijk esaki ta hopi dushi, ma a gust'é. Mi mi gusta um mi gusta anything like mango, um passion fruits, like sweetness ku ku pika, I think um it goes really well. Normal ami tur hende, dus mi gusta un tiki mas mane smoky flavors aki. Oh really? Pero esaki ta un di esunnan di fruta ku mi a gusta. Si, I actually really like the sweetness with with the pika. Oh, pero un di hendenan ku haña mas chill na kuminsamentu, bisa Oh bera. nice. Ke ban p'e. Bite number tres. Cheers. Mm. Ya bo sa kiko ta kaba? Mm-hmm. That's good. I like it. Joey, kiko ta e topiko ku ta kom for mas ora ku bo coach couples nan kinan na Aruba? E problema ku mas ta kom for of e challenge? Mm. Di loke ama ripara te awor aki, e ta sea esei ku nan ta kai den rutina, unda nan ta sinti ku e spark a bai, kon mi por spice it up. Mi ta ripara hopi den seks asi tambe ora mi traha. Dus parehanan ta bin of e hende homber of e hende muhe ta bin, ki mi por hasi pa spice it up? Ki mi por hasi pa hasil e mas exciting? Dus esei ta uno ku mi ta haña hopi i dos, fantasies. Dus e hende hòmber tin un fantasia seksual, anto e no sa kon pa ekspresá esaki na su pareha, pasobra e tin miedu ku e pareha ta por reakshoná un sierto Esaki manera. pasa mas ku un bia, dus vários bia? No ta pasa vários bia. I nan tene gewoon reprimí i wantá Nan den. tene gewoon wantá den. Nan tene Anto gewoon kiko nan wantá ta den. pidi abo kon nan por bisa nan pareha esaki? Kon mi por bisa mi pareha sin ku e ta bai reakshoná malo, like, I hopi bia mi ta bisa wak, it's all about timing a lot of times. Ki ki ora bo ta bay bisa un pareha algo asina, like set the setting, if you're gonna go out to dinner or bo ta na cas, ey dus bo combersa un rato di algo cu mi kier bisa bo of puntr'e prome kico e por ta ta su fantasia sexual, prome cu bo bis'e cu ta abo ke bisa di bo like, hey by the way, tin algo cu ta den bo lista, tin algo cu bo yegi pensa riba dje, bo yegi you know fantasize about, y eynan bo por Poko poko breng esei for. E por yuda tin biaha tambe, por ehempel komo pareha manera bo ta wak porn, si ki sorto di porn bo ta wak. Esei nan por ta e por intrigue e persona i sa ah ok esei ta loke e gusta, esei ta loke ongeveer e ta into, pero no tur ora loke nos ta wak ta loke nos kier hasi. So fantasia e misconception di fantasies ta pasobra ah pasobra mi tin e fantasia aki esei ke mi tin ku hasié. No, because sometimes it's just the fantasy and just talking about it ya caba por haciele exciting. Bijvoorbeeld threesomes, right? This is the number one Eso cu ta fantasy. come for mas, mi ta supone. Mas hopi cu ta, en mundialmente y na Aruba. Okay. This is just all the time, mi kier un threesome. Y tur, tin biaha tur dos banda. Mayoria biaha tin homber ku kier un threesome ku dos muhé, pero esa pasa ku ta andersom. So hopi hende muhé ta bisa, ok bon, nos ta hasi un threesome ku otro chick. Kon e hòmber na tuma e ora ta e hende muhé ku ta Pero nan no ta gusta, pasobra nan ta bisa, ok, chick ta bisa, ok bon, mi ta hasi un threesome ku otro chick, pero e ora nos tin ku hasi un threesome ku otro hòmber. No, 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 no. Leu, leu mai, leu mai, bula afó, you know, so, anto ta manera, ya, esei ta equal, right? No sa si mi ta papia di esei, pero ora un rato Dios ta yega nan. Dus esei ta un kos ku tin biaha ta kom voor hopi i despues ora ku mi bisa nan oke wak, bijvoorbeeld if you don't actually want to have a threesome you can fantasize about it. Anto einan ta unda ku tambe role play i toys por bin aden. So si bo ta usando un toy por ehempel bo por talk about it and fantasize oke imagina bo si tin un otro hende akinan, imagina bo si. And that already makes it more exciting pasobra bo mente ta cuminsa manera oh my gosh like this is actually exciting we're talking about it we're like openly discussing this while we're being intimate anto esey caba por yuda cu bo no actually kier bay haci'e awor si bo actually kier bay haci'e that's also okay tanten cu boso tur dos on the same page tin consent tin communication make sure cu no tin jaluzie. Kon asina? Pero hopi biaha tambe ta gewoon stop na once nan a comunique cu otro ya ta Hopi keda. biaha e ta stop einan. Cu nan djis Interesting. djis di por comunique, djis di por sinti cu ey nos tin un relacion unda cu tur cos ta out in the open. Letterlijk hasta mi fantasianan bo sa kico nan ta. Anto nos por papia erover, nos por wak con nan hunto, nos por play the roles den riba cama or whatever. Esey caba ta haci cu y tin cierto fantasianan cu ta mas mane vanilla cu otro. So e por ta un fantasia sexual di manera mi kier have sex in public, por ehempel. I mean that's not something, you know, that outrageous. Pero por ta toch un hende tin miedo di bis'é manera, ey, bo sa mi kier bai have sex in public. Y despues otro por hende, oh, okay, I can make that come true, like that's fine, manera, like, of I want like roadhead or something, manera, konan asina, Pero you know. esei porque men tambe nan bo bai haya hende cu tin miedo di di brenga for na nan pareha. Gewoon echt miedo di brenga for. Ho mi ta mi ta mi ta wak cu tin hopi suppressed sexual emotions ora cu ta bin den parehanan y mi ta kere cu esey mes tin bia ta haci cu there's so much cheating cu ta pasa na Aruba y e ta algo asina normalisa. E ta manera super normal, nos tin cantica erover, nos tin nos tur ta papia erover manera cu ta algo di mas normal, sex cu mi ex, by sight, you know like it's e ta asina normal. Bo lo bisa dus overal kinan En general e ta pasa hopi por lo bisa. Na Aruba e ta pasa hopi, si, e ta pasa hopi. E ta hopi normalisá kaba pa manera, ah ya, e tin, e tin un pafó di kas. Anto dikon? Ah, pasobra esun pafó di kas ta hasi loke esun na kas no ta hasi. Anto einan ta uno ku, pero kon bo sa por ta si esun na kas no tambe ke hasi el'e, si bo nunka no actually bis'é òf komuniká kuné? Damn. Bo trabou mester basta, basta diverse, bo por E ta decir. hopi diverse, e ta hopi diverse. Ok, akinan e ta como si Ok. okay. mas pica. Ok. Abe next. This is? Sa aki yama destrosá. Aha. Pero ami actually gust'é. E ta pica, pero then again, ainda mi lo come kuné. Mi ta bay wak e keken pasobra mi ta sintiendo ke ta keken en. Ok. By the way, bo ta wantando e basta bon. Just saying. Ok. I get it. Yeah. Good? Bo no mester lechi nada? Hmm. Claro, bo tin un, un picobello throughout the episode. Bo por cual e autor cu bo kier. Ah, mi lenga ta picando, esei si. Di berdad. E hende ta kere ke ta bira fácil, ami ta struggle tur biaha. Ami si ta dal pep to prome ku tur episode. Maybe a sip of milk. Yep. Ok, Zoe, un pregunta ku mi sa ta kom for hopi, of si hende no hasié mes, e ta algu ku hopi di nos ta pensa. Ora, ora ku nos papia espesífikamente di intimidat, no? Abo lo por bisa a base di bo experiencia cua gender on average tin mas gana p'e of kier e mas, si ta hende homber of hende muhe? No. Mi ta kere esey tambe ta un misconception cu tin ora cu ta bini na sexualidad, cu hopi bia nos ta pensa e homber semper tin mas gana. Cu bo lo bisa no ta bera? No. No ta bera. Mi ta kere nos ta underestimate eigenlijk cuanto biaha e muhe tin hopi gana of tin mas gana, pero e manera cu sociedad a hink'é den nos kabes di hopi aña san kaba den atrobe pelikula, den media eigenlijk, pelikula, muzik, tur kos, it's semper ta e hòmber ta esun ku ta bai afó, semper ta e hòmber ta esun ku ta cheat, òf e hòmber tin mas muhé. E ta e ta oké pa un hòmber, si un hòmber ta single por ehèmpel, e ta oké pa un hòmber ta ku ocho, dies muhé. The moment ku un muhé hasié, e ta wòrdu gelabel. Mi no sa si mi por bisa puta, pero e ta wòrdu gelabel. Right? It's fine, it's fine. Yeah. Esei e ta, ora e label un puta, right? Pero un homber así, ah, e gai ta player. E gai ta, lo, esei ta e gai macho, amor, gai, oh, kiko, ocho muher, stop. Sero ki ta pasa ta hopi biaha muher ta surpress nos gana di tambe experimenta, di tambe ta ku diferente hende, Pasobra nos no kier por ta e label ey. Pasobra nos tin miedo cu nos ta worde branded in a certain way. Pasobra you can't turn a hoe into a housewife. So un homber por bay drumi cu binti muher, bira casa despues cu muher, live a happy life, become a husband, a father, anto biba feliz. Un muher cu tin un record di ta cu diferente soort di homber, anto bay ta mane, mm, mi no sa, that's not wifey material, you know, she's like, she's kinda out there, you know, you can't do that. But what actually is the difference? We're two human beings with sexual desires and it's pretty much a lot of times equal. Mi ta kere un otro misconception ta ku homber semper tin gana. Anto e momento ku un homber no tin gana, Algo ta fout. algo ta fout. I hopi biaha komo hende muhé nos ta kumsa pensa ku ta anos ta e problema. Ta ah e no gusta mi, ah ke mi no ta dusha anto, ah bo tin un otro muhé of bo sa ah ke mi bo bai seke otro awor bo no kier ami. Anto. E ta normal ku un hòmber tambe tin biaha. Esei a zona un tiki toxic si, e assumptions nan einan. Yeah, it is, it is, but that happens a lot. Ta pasa hopi na Aruba. Esei, bo ke men, bo mester yerva esei, bo mester kiwak. Si, ma e kiwak e pasa, si, ma e kiwak e pasa. E ke pasa, den, bo sa, bo ta skuch'el den circle of friends, bo ta skuch'el riba kaya, no, komo ke men ke no tin gana, si e no tin gana di mi, si e ke men ke no kier mi, si e ke men ke mi no dushi, mi si kiko. Terwijl ku e por ta stress, e por ta trabou, e por ta health issues, e por ta gewoon djis awe mi no tin gana. Maybe he just wants to play video games or cuddle with you or watch a movie. Pero e misconception ei mi ta wak e ta pasa hopi. Dus e ora bo lo bisa overal si e ta basta level, no tin un ku tin hopi mas gana ku otro e ora? I don't think so. I really don't think so. And I think depends di e temporada di luna, muher su gana ta hopi mas halto. So algo otro ku ta hopi understudied ta ku muher ta cycle. Dus no ta solamente, ah, ora bo ta ongesteld. No, nos ta biba un ciclo di 28 dia. Dus nos tin nos menstrual phase, nos tin luteal phase, follicular phase, nos tin diferente fase. Y depende, y dus nos tin ovulation. Mayoria muher den e dianan ku nan ta ovulando, nan ta absolutely feral. They wanna jump you, they they want you more than ever. Pasobra si e ta nos curpa bisando put a baby inside of me basically. Tur luna. Tur luna. Tur luna. Ma ma mo a con un biaha riba social media segun mi cu nan a bisa inderdaad cu hende muhe ta riba un cycle di un luna y e ta klop cu hende homber ta riba un cycle di binticuater ora. Yes. So esey tambe ta e diferencia unda cu Tur mainta un homber ta rise and shine, tur mainta e ta pone bon dia, mi ta kla pa bai, si ta paso el a el a rest, e ta pone another day, el a lanta hunto ke solo, muhe no tin así, boso trobe boso binticuater ora ready to go, cycle like di nos ta letterlijk binti ocho dia, which is a really big difference. Dikon tambe e ora ei eigenlijk homber mester menos sleep ku muhe? Technically bosonan ku sinku seis ora di soño boso ta boso ta bon, boso por boso por sigui drei, boso ta ok. Anto kiko boso ta afecta Tin biaha hopi mas? kuatro, eigenlijk un hende muhe mester entre ocho pa dies ora pa drumi. Niun hende muhe ku mi konosé ta drumi ocho pa dies ora. E vrouw ki nan ta drumi dies trankil pa bo. We want to a lot of times, pero hopi di nos no por. Hopi di nos ta traha, hopi hende ku tin yu, businesses to run, stuff to do, it's like we we can't always sleep for eight, ten hours a day unfortunately, you know. Mare. Ey, mi ta siñando basta kos nobo awe. Good. E next ta dal un tiki mas. Oh. Pero atrobe, te awo ki bo na pega, dus. No, mi ta di sinti manera mi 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 nanishi a habri i mi wowo ta kore un tiki awa. Pero for de resto, kiko esaki ta? Esaki yama rementá. Kina ta kumsa inderdat rementá un tiki. Ah. Mm. Ba sinti no? E kota esaki a bai stret den mi garganta. Tja, demi tambe. Esaki a bai stret den e garganta. Esun, esun, esun aki ke dos ta label preto donde ya ta. Ok. E na ta kibra bo. Pa ta Ok. honest ku bo. Pero toch, e otro. Esun prome? Esaki a pika mas den mi boka. Pero esaki bo ke mende den garganta. Esaki mi a sinti manera bai stret. Pero mi no ta sinti den mi boka mesun hopi ke esaki, weird. Pues esaki suposo ta mas pika. Esaki ta mas pika ke esun prome, si. Wara pe ultimo dos, einan einan bo ta sinti e junto kaminda. Mi boka a numb kaba. It could be great for oral, girls. Pika? If you numb your throat, then you can deep throat better. Si, pero djei despues e guy ta sali ku un rash mi ta kere. E ta hodi. E guy, no recommended. Joy, algo ku mi a kria pa social media di, segun mi tabata Bella Fem, e nan a post ku mi era basta interesante, mi kier a puntra bo erover. Mi a kuba hasi un post unda ku ba list manera dies plus Oh my gosh. apartamentonan na Aruba. Ami di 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 gewoon kaya en general bo ta tende, mi ta kere esun mas popular yama Moko 30, of esei ta esun mas konosí. Korekto. Mi no tabata sa mes ku tin mas na Aruba. Anto pa bo bin hasi un list di dies plus y cu den e caption segun mi bo bisa cu ta bo fans of followers a keda pidi bo pa nan. Corecto. E cos ki di apartamento huur pa ora ta echt un cos grandi na Aruba of no? Si, e ta. Mi tin un tiki, mi tin un tiki miedo di papia manera mucho hopi erover. Di cuenta manera un mafia of zo? Pasobra mi no sa con, mi no sa kico ta e legalities di e apartamentonan aki. Mi comprende bo. Mi no sa bao di kico. Mane bo kiko ta kai bo ke men Bo di kiko no ta registrá gewoon motels or pero si mane bo a wak tin basta. Mi a eigenlijk bai tur di nan. Mi a graba. Na tur di nan. Siman pasa episode 2 a sali. Bo ta graba maar un inspectie of zo? Si, dus riba mi YouTube channel, Bella Fem Aruba, bo ta wak episode 1 y episode 2. E prome ta esun na San Nicolas, anto di dos ta na Savaneta. So mi a core full e isla, mi no haci tur den un dia, pero den diferente dia. Anto ami cu un hopi bon amiga di mi nos a bay. El a graba, anto nos a letterlijk do un rating di e lugar. Dus cuanto e ta, con bo ta drenta. Bo ta bezig ta review e lugarnan aki? Mi ta bezig ta, m'a review tur caba. So awor aki e videonan ta being edited and being posted. M'a review tur di nan. Well, ja, I guess personanan di boso cu ta buscando un departamento, check. Con bo YouTube yama? Bella Fem? Bella Fem Aruba, yep. Okay, interesting. El a cuminsa, uno, fans y followers ta message mi constant, "Ey, unda tin camera available? Cua di nan bo conoce?" Clientenan ta drenta sex asina, "Ey, abo mester por sa unda tur e camera ta, tur e camera tira palo ta na Aruba." Y ey un rato cu mi ta eigenlijk si, mi ta suppose di sa unda tur e camera tira palo ta na Aruba. Mescos nan ta tin pa strippers. Mi ta suppose tin strippers on calls, camera tira palo. I'm like, "Wait, I need to get on my game." Anto con bo a haya tur con aki, ta basta low key, toch? Mi ta supone? So, funny enough, ora mi a post, e post di apartamento nan, mi inbox a get flooded. E dia ey mi tata gewoon ting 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 ting, tur hende tata mandando mi location, directions, esaki ta tal caminda, esaki bo ta bira kinan, bo ta drenta kinan. Hey, bo ta sneaky, bo ta, Aruba bo ta next hasi level. Koki, no tata ni ami. They put it there. I just follow the lead. Ami just went, "Okay, bo ban kinan, ban kinan." Wild. Mi ta supone cu mayoria hende cu ta bay ta pasobra nan ta cheating of nan tin un affair of zoiets. So, esey tambe ta misconception. Another one. I think third, fourth one di show aki. Dos cos. Hopi hende ta pensa cu ta cheating. Yes, cheating can be one of them, of course. Pero hopi hende ta lubida cu nos tin hopi parents na Aruba. Parents nan cu ta biba cu nan yiunan na cas. Of tambe tin hopi hende cu ta eigenlijk biba cu nan mayornan. Anos, ami tin hende cu ta biba riba mi mes, di hopi aña caba. Pero no, mi ta lubida na Aruba con e no ta hopi common pa hende biba nan so. Mayoria hende, si nan no tin un motibo pa bay na cas, nan ta bibando cu nan mama, cu nan tata. Pasobra por ta nan ta bay haya cas un dia, of ja, nan no tin cu paga huur, of nan ta yuda nan mayor na cas. Dus kico ta pasa ta tin biaha ora nan ke bay mane extra kinky of hasi con un tiki outside the box, nan no por na cas. Tin hende ta scucha, mama ta na cas, tata na cas, yiunan ta na cas. So mi ta hayami cu hopi parehanan cu tin yiu, cu ta bisami pa nan, nan ta buscando un lugar unda cu nan por bay and be loud and be kinky and be more out there. So, e ta un manera di spice it up. Pasobra bo no ta na cas. Bo no ta na cas, bo no ta den auto, bo ta un caminda nobo. E ta mane, e ta exciting, e ta mane, "Oh my God, nos ta den un camera cu nos a huur, mane pa 40 florin pa ora." Exacto. Claro, en bes di bay huur for un camera di hotel cu lo sali hopi mas caro. Correcto. E Bo por compra ta un par di ora so, bo no ta actually bay keda einan full anochi. Bo ta bay, do what you went to do, y despues y bo ta bay cas bay drumi. So esey ta Y pa fun. Review tur caba? M'a review tur caba, te ora aki tin un cu ta echt pa mi e top cu mi mes ta hopi surprise di wak con nice e ta. Di con paso e tin tambe stoel, e tin pole, so e tin mane extra added features. Esey tambe ta algo cu bo ta haya hopi bia. Tin hende cu kier like experience un pole dance of nan kier experience mane e sex chairs nan, pero atrobe nan no por tin esey den nan camber, nan tin yu, nan mama nan, por ta nan no tin lugar p'e. So nan ta huur un lugar asina unda cu nan por experience tur esey and just then go back home. Bo ta kere lugar nan ta draai bon of no tin hopi mane demand p'e toch wel? Si, toch wel. Si, toch wel. Mi ta kere vooral, si hasta si nos walk back un Moko 30, por ehempel. Moko 30, ora mi review Moko 30, it felt like a blast from the past. Ami ta mane ami ke sa mi ke sa mi welo aí bin kinan. E lugar ta echt hopi old school. So sei ke men ku cuanto aña Moko 30 tin ka ami tin. Mas FYI, ma bring it up, rami no bay, no? Just Ama scucha di Moko 30 di mi ke sa Pensei, di ora mi ta chiquito, ma si. e tendele caba. So, esey ta bisabo cu ta un business cu Y esun ta existi ainda, no? E Moko 30 ta existi ainda. Y segun mi comprende recientemente, nan a hasta un parti nobo. So, e Moko parti ey 31. no bay ainda. So, I have to review the new part. Pasobra esun cu m'a bay, echt, nan tin, bo e WC di primi boton ainda. It's like, echt, Esey tin un echt, escena ainda? E WC di primi. Damn. Throwback. E cama ta echt bruin, like e television ta mane un television super like old school. It was just super, mane m'a bay den aña 70, 80 basically. Wild. Wild. Ban pa next bite ora aki. Okay, this is where I'm supposed to. No, no, esaki ta unda bo ta spin atrobe. Ah, esaki ta spin, ok. Esaki ta e last spin di e episode. Ok. Dale bai, dale duro atrobe. Oh, kiko esei ta? Easy. Oh. Esaki ta beta chill. Pero mi Ah, ta sele esei- ku bo, mi ta sele ku bo. Ah, ok. Esei ta de promé, to? Esaki, korekto, esaki ta de Ah, promé, ok. pero loke nos ta hasi kinan ta Ku bo tin ku one bite flip i ta galia. Oh, pues esaki toch, esaki toch ta e E tin un promé, tiki ke kuné, no? e promé toch a pone mi boka pika, so. Kina bo ta manda fuli galia. Uy, oh gosh. Alright. Bottoms up. Bottoms up. Compará cu esun prome ta basta sweet si, mi gusta era. Mm. E ta balance out esun prome. Esun, juist. Casi bo no ta sinti el door esun prome. No, no, precies. Aki ta sinti manera un glaze over aki. Mi gusta era, manera un poco teriyaki casi. So y kico ta un cos cu hende homber no tin fin di comprende tocante loke hende muhe kier? Un mis, un, e misconception, e top misconception cu bo lo bisa di hende homber. En general of riba cama? Ban ser, ban ser di, Tur di dos? dos. Ban, ban, Den bo tur tin un dos? respuesta diferente pa tur dos? Sí, pero eigenlijk tin, tin un respuesta cu por pas aan pa tur dos. Cual ta djis scucha nos. Scucha boso. Scucha. Pero actually scucha. Actually scucha loke nos ta bisando. So hopi biaha homber ta nan ta tende pero nan ta scucha. So eri hopi biaha nos ta bisando bo kiko nos kier, pero e ta manera e no ta it's like not not clocking. Pero ke sey bo ke men pasobra boso papia hopi indirect of den codes of so? No, Bo ke nos men ta bisando bo echt kiko nos kier. Well ya, mi mi sa mi si mi no sa si otro muher ta papia den indirect codes. Esey bo lo bisa ta un di un di e e e biggest ones. Di loke ami a experiencia Personalmente i di loke mi ta wak ku ta pasa rònt di mi, esei ta e un kos ku hopi biaha hende hòmber djis no ta skucha ora un hende muhé ta bisa algu. Ta bisa bo, bijvoorbeeld asta riba kama, mi kier bo hasi tal kos, mi gusta tal kos, i despues tòg e no ta hasié, anto bo ke rabia si un dia mi bisa bo, ey, this is not gonna work out, I've been telling you to spank my ass and you don't wanna spank my ass, anto this is not gonna work out, because this is what I've been telling you that I want, ah no, pero ya, pero Bo no bisa mi. Sí, m'a bisa bo. Koe mas hasi stem ku tu ku, damn. M'a bisa bo. And then in the relationship, same thing. Um, ey, m'a ripará ku atrobe na kuminsamentu bo ta ta hasi en konan, anto awoki bo no ta manera hasi en konan mas. Mi lo ègt deseá pa, mi no ke bisa, eigenlijk nos no kier bisa bo. Nos kier pa bo mes. So, so lesa boso mente. So. No, no lesa bo mente, pero like figure things out on your own. Dus you know, bo sa kiko el a kosta pa win her over. Keep doing that, like keep being there for her. Kòrd'el ku bo sa e ta bonita, trese flor p'e, hib'é riba un spontaneous date and no tur no tur kos ta plaka, e ta the intention. Put effort den loke bo ta hasi. E por ta un beach picnic, e por ta ku bo a skibi un karta na man p'e, e por ta ku bo a bai anto bo a kis e flornan p'e en bes di djis manera bestel uno online, por ehèmpel. Bo sa, i i konosé e persona, sa kiko e gusta, bo sa kiko ta su kuminda faborito, bo sa tin un stressful day na trabou, ey dushi ma bestel bo kuminda faborito pa ora bo yega kas pasobra mi sa bo ta kansa, bo ta den un dia difisil. So like, be there for us, listen to us, i no wara tur ora ora ku nos tin ku puntra bo, i ora nos bisa bo algu skucha. I awor si mi puntra bo vice versa, dus di bo ervaring ora bo ta coach hende, Kiko ta e un kos ku bo lo bisa ku hende muhé ora no ta komprendé di hende hòmber mas tantu ku bo wak? Di loke ami a eksperensiá den mi coaching, hopi biaha ta e level, hopi biaha di loke e hòmber kier seksualmente i e loke e muhé kier seksualmente hopi biaha no ta level. Kiko ta pasa ta, einan nos ta bai bèk na e tópiko dje wòrdu like si nos tur dos tin mesun hopi gana. Hopi hende muhé tin gana, Hopi hende muhe bo tin ku sende nan, bo tin ku foreplay, bo tin ku duna nan, bo tin ku start e engine in a way. Anto e homber, again, e homber ta ready to go. E homber bo djis duna un sunchi and he's like, okay, let's go, like, ban p'e. Un homber no mester di hopi to be ready to go. Pero un muhe tin biaha si, y again, because of our hormones, depende e dia ku nos ta tin, depende kiko nos ta feeling, nos djis mester un tiki mas effort. Anto tin biaha dor ku e homber no ke hasi e effort ei, E ora ei e muhé ta man'é, Ya, eigenlijk mi no tin gana. Dus e ta man'é, esei hopi biaha ta e e clash ku tin. I tambe atrobe ku por ta sierto hende hòmbernan tin sierto fantasianan ku e muhé no ta willing to be open minded to. Hopi homber ta visual creatures, anos hende muher ta more emotional creatures. We like it when you're nice to us or, well sometimes you can also not be nice, you know, like sometimes it depends, you know. Pero homber ta manera visual. P'esei hopi bia hende homber ta gusta wak porn, p'esei hende homber ta gusta muher den lingerie. So it's like Hopi biaha hende homber kier esey y no ta hopi no ta tur ora hende muher ta comprende e parti ey. So comprende like they are visual creatures and we're like a little bit more of an emotional creature. Ento ta bera cu, of mi ta kere ta bera, pero correct me if I'm wrong, cu when it comes to hende muher den e caso aki, e foreplay no ta unicamente cuminsa den e acto y ora, pero ta te hasta mane A Ta supone 100%. ora yega cas cu cos ta netjes A of of 100%, a con con hundred trempan percent. con trempan e ta cuminsa eigenlijk? Oh, di di mainta. E por cuminsa di mainta. Con si di con bo bisa bon dia si bo ta lief mainta E tur e cos e por cuminsa di mainta, bon dia dushi con a bay mi amor, feliz dia awe, espero tur cos bay bon cu bo. Esey caba ta esey caba ta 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 tickle us, esey caba ta manera oh my God yes you know. Ey mami awe si bo ta mustra bunita, ay mi sa danki bo sa y por manera bo ta bisa. No, mi no ta kere cualkier muher por desagri cu mi. Tur Y si esey ta bo conta yega den cas, den por eso bo ta bisa, bo yega cas, ami ta un hende asina. Y mi ta blessed enough cu awor aki mi ta dating un hende asina. Toevallig awe esey a pasa, unda cu mi yega cas cansa di trabou. Amo a bay traha mas den pan, entonces el a keda cas. Ora mi yega cas, tur e tayornan ta labá, el a bari, el a saki saki sushi, el a drecha e kama. Ami ta pone, mi ta disfrutando bo yega cas mas soro papi. So mi ta bisa bo danki. Like, I would go crazy for stuff like that because it e ta mustra ku bo ta care y e ta mustra ku bo ta purba di kita algo afe riba mi lomba pa ora ami yega cas mi por relax. Ey, mi dushi bo no tin worry kesey, abo bai relax. Y esey ta na mi gana e ora ey. Di compensé. Anto mi ta mete ok, ora bo yega cas, toma mi amor, bo sa caba ora ke cabey bai ariba kiko esey ke ben. Bij deze mihó kos pos pasa kumsa laba tayora bo yega cas for trabou. Shen por shen. Facts, facts. Einan tur kos, einan ta kuminsá. Facts, e ta kuminsá einan. So e kinan kos ta bira. Oh my gosh. Mira, mi ta full habrí, mi mi wowo ta kore awa. E lo bai basta bon te ora aki si, pero. Sí, just kinan ta Donde ta bai firman? Ok. Cheers. Cheers. Bo tin leche ainda bo tin picobello ainda? Esun aki no ta ni leuk ni enjoyable ni dushi ni nada, ta gewoon. Pakiko trahe ora? Kiko ta e point? E ta djis pa kek bisa obera. Kua kek? Pa kiko? Ok. Esaki ta un di esunnan ku bo ta, mi ta kere ta hun, bo ta keda sinti den bo garganta te final. Ya di kinan no ta, bai mas. Ready? Ok. Na Aruba hopi kos un tabú, no sa esaki kaba. Entre otro, usando e ehempel di mental health, hende ta reprimí hopi emoshon. Na Aruba hopi hende ta lek pa bai anto buska ayudo. Nan ta tarda pa busk'el of hopi no ta ni busk'é mes. I nos a wak kaba kiko por ta un konsekuensia di ora bo no bai buska ayudo pa algu asina. Den e kaso aki, foral den área ku a bisa bo, mi a bisa bo, esaki no ta kek pero ta keda. Wow. Esaki ta te. Ah! Anto. Entonces ainda falta un mas. Falta un mas. Falta su mas duro. Ok. Ice cream? Not yet? Bo ta tof, bo ta tof. Ah. Ma yigi tin pio kona den mi boka. Mi ta kere bo, mi ta kere bo. Mi ta kere, mi ta kere mas pika si, pero mi ta kere bo. Uy, e ta keda hopi largo. Si, e no ta bai mas. Alea por kabi lechi, ora ta yuda, pero e no ta bai. A bisa moro bo ta ready. Ok, ami si kier dame un picobello di vanilla, please. Maar pakiko eigenlijk? Why would mi E no ta ni smak bon, e no ta ni smak bon. E cuchara ta riba, guapa. Mi ta sinti manera lightheaded, manera mi ta bai kai flow. Esaki ke next no ta wega. Un hende ke kai flow. Nunca. Oh. Ken ken? Mi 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 ta sinti mi mannan ta tingling. E cuchara ta riba, riba e frigider. Esei ta normal? Ku bo mannan ta tingle mira ke scucha. Mira mira ke scucha esei ainda. Ok. Danki. Kiko ta un worst case scenario di un pika ka hit mucho duro? Aha. Ah. E piho kos ku por pasa ta? Ah. Ora bo bai baño mañana te kima mesun hopi. Oh my God. Uh, so no anal tomorrow. No, ni mañana ni otro mañana por si acaso. Yo. Si no bo ta mate. Ma per gevoel di mi man. De mo man. De mi Esei mi man. no intende. Mi no por sinti mi man. Oh my God. Esei mi no intende. Whatsoever. Ah. Mi ta sinti like tingling. Voel di mi man. E koe no ke pasa nunca. Den tur dos man. Am I allergic? Bo lenga ta hinchando of zo? No. No. Ah. Pero mi ta sinti lightheaded y mi mannan ta tingling. Sa ta prome bia cos cu ta pasa. Ok, jokes aside, si, si e tingling spread, laga mi sa. Ah. Got it. El a, el a bai. Pero te keda linger. El a bai. But the tingling is weird. Okay, leaving the ice cream for the last one because that one's probably gonna Bai duro. completely send me out. Wow. Ma hasta lubida e pregunta, to be No, honest. Like, e koe ke pasa binti bia. Mental health? Like, what were you talking No, about? El a pasa binti bia. Oh my God. Mi ta ripiti e ultimo parti. Dus, kiko mi ta bisando? Mental health como voorbeeld. Mi mental health awor aki ta Awor ta tin koe. questioning. Awor ta tin Ta koe. questioning hopi kosnan. Kiko, kiko bo lo bisa por ta un consequence si un hende ku por ta mester den e caso di un intimacy coach no busca uno, si e no seek help? Uf. Wanneer kiko ta e consequences di no tin uno? Bo sa, moeilijk paso obviamente nos lo bai asina leu na bisa ku e persona aki por bira un serial cheater den e sentido ku e no ta solamente cheat, e no sa kon pa stop di cheat. Esei ta bira un serial, meskos bo tin un serial killer, bo tin un serial cheater. Kon e no sa kon pa stop. E ta bai keda pegá den un cycle ku tur relashon e ta bai cheat riba nan. Kon e no por stop. E ta bai keda hasi al'e. Pasobra no ekspresá eigenlijk loke e tin paden. Kòrda awendia relashonnan a kambia hopi, nan a evolushoná hopi. Tin mas ku solamente monogamia. Like, I love monogamy, I'm a monogamy girly, right? Contrary to popular belief, by the way. Pero esei no ke men ku no tin other forms for other people. Polygamy, open relationships, non-monogamy, tur esakinan ta opshonnan. Dus tin hendenan ku eigenlijk they would be very happy den un poly or of un open relationship, pero dor ku nan no sa kon pa ekspresá esei, nan no sa kon pa bisa esei during the dating phase, nan ta hide it, nan ta drenta den un relashon, nan no ta felis because un persona, no ta ku un persona no ta sufisiente pa nan, but they want more, nan kier mas, nan kier eksperensiá diferente hende, nan ta sinti ku e mundu aki ta muchu grandi i bida ta muchu kòrtiku pa mi ta ku un hende so, mi kier sinti diferente smak, mi no ke kome vanilla so tur dia, mi ke vanilla, ma mi ke pistache, mi ke chukulati. Dus bo tin esei den relashon tambe, bo tin esei den sèks tambe. Anto mi ta kere ku esei mi ta wak ku ta pasa hopi biaha i ya, bayando bayando mas leu na esei, bo ta haya bo ku repressed sexual emotions can also lead to abuse. Abuse kon asina? Pedophilia, sexual abuse, because it's suppressed emotions that were never expressed and talked about. And it's it's always wrong, it's it's never justified, but I truly believe si sexual education kuminsá na un edat mas yong, por ehèmpel, i ku e no ta asina tabú i ku nos por papia mihó over di dje, nos por prevent sierto konan di pasa. Pasobra bo por gar'el mas yòn, bo por realisá mas lihé, oke, e persona aki tin un sierto manera di pensa ku ta un red flag. So nos tin ku monitor e persona aki un tiki. Por ta Esei pa ta purba promé avoid. bia, promé bia ku mi a skucha un hende bisa algu asina. Dus ku via e e manera ei, e sistema ei bo bisa, Sí, ku si e ta mas korekto. open ku semper, osea hende ta papia erover ku bo lo Korekto. por pick up anto purba prevení pa e kos no pasa. Korekto. Mi no ke skucha esei. Normalisá, normalisá sex toys pa hende hòmber mesun hopi ku pa hende muhé tambe. Di kere awendia e ta hopi mas normal pa un muhé tin su toy, e tin su rose, e tin su toy, e ta normal, mi ta un empowered woman if I have a toy, it means that I am in charge of my sexuality, which you are by all means, pero ainda mi ta wak un tiki stigma ora ku ta bini un hòmber ku kier un toy. Un hòmber ku kier un toy ta kasi manera ah maniak, manera bo sa, dikon dikon bo mester un. E ta pret o sea, pocket pussy, bo sa, e nan double standard. Juist, juist. Esey ta bin aden. Pasobra mescos cu tin biaha homber tin double standard pa muher, muher tin biaha tambe tin toch wel e double standard ey pa hende homber. Ki manera nan sa Cu si bo yega su cas, si bo yega un cas di un muher, ta wak toys, e ta, bo tin cu acepte, e ta normal, hallo, wanneer Pero si bo yega un cas di un hende homber y wak hopi toys, of bo wak un doll na su cas, bo ta bay ta pone dje, esaki ta un freak, esaki ta weird. Ami no pensa cu ta. Toch? Esaki ta hopi weird. Como cu bo tin un sex doll na su cas? Pero dicon? Dicon como muher si nos por y dicon e homber no? Mi no sa, pero mi tambe, mi tambe lo judge manera bo a bisa, bisa of la. Right? So, but it shouldn't be like that because he's, first of all, enjoying his sexuality and maybe in a way also controlling his urges to go and do something he's not supposed to do or to go cheat, por ehempel. Ami ke haya parehanan ta bin se camina sex asi, of hombernan ku ta bin se camina sex asi, nan muher ta biaha hopi of nan muher no no tei, nan ta gewoon bin kumpra toy. Nan ta bini, ami mi ta stima mi muher, mi no ke cheat riba dje, pero mi ta un homber ku mi tin mi needs nan and mi no ke usa mi man and I want something that feels nice and feels better, so I rather just get a toy. Y awendia bo tin hopi couples toys. One of my personal favorite toys ta ku ta un marka ku yama Lovettes, super revolutionary because it's bluetooth connected. Anto bo tin esun di muhé y bo tin esun di homber. And ami ku hende ku ta biaha hopi, so if I'm traveling anto mi tin un partner ku ta na Aruba, we can connect the toys together and we can feel what the other person is feeling through the toys. And I find that extremely revolutionary because it's bluetooth connected. So super fun. So awendia there's a lot of ways that you can make a relationship and make sex very fun and very playful and keep that spice alive basically. Interesante, mi ta siñando basta cos awe. Yay. Mi ta sinti malo pa loke mi ta haci cu bo aki, pero. Si, corecto, corecto. E ultimo hap. Bo mag, bo mag spank e pa mi mas lat. Bo kier kua mi ta laga Fran con su prep ice cream pa caba ki sabor bo kier? Kiko ta is does it matter or? Bo sa vanilla, pistacho, chocolate. Pero does it matter kua ta yuda ke pica mas of no echt? No, e ta con papo, e ta con papo si. Okay, let's just do vanilla to keep it pasobra mi no sa con chocolate ta bay taste. Gotcha. You know, let me keep it baseline. Sa ki esun di mas duro. E no ta, e no ta bira hopi mas pio ku esun promé. E ta gewoon un, e ta lengro Mi diferente. tabata temblando awor ei. No, no, e ta, e ta lengro diferente. Mi tabata tin, awor aki ta, mi, mi man ta echt manera, bo sa manera ora bo man muri, anto e ta Bo ta sinti tingle. fruminga den aki? Asina? Asina mi a sintié. Awel, tene kla. Oh my God, wala mi habié alvast. Pa Si, mi di no, bia, di pa bia. mi no struggle ta habié el masoro. Wow. Hallo, nails. Oei. Ok. Wat e ta, oh my God. Ready be? No. Cheers, Let's Zoe. go. Last one. Cheers. Damn. Mi ke lost pasobra mi a kaba mira screen kaba mi ke puntra bo di biaha. Ok, ban p'e. Zoe, si tin un hende mirando e episodio awoki ku ta den un relashon ku no ta bayendo muchu bon, ya bo por duna un tip generalisá ku a yega di traha pa vários hende, ki konseho bo lo por duna nan? Mirando stret den bo kamera. Super, super cheesy, super tur hende ta bisa meun ko, komunikashon. Mi sa ku ta zona hopi overrated, komuniká ku bo pareha. Sinta kuné, papia kuné, bis'é eigenlijk kiko ta on your mind. Just talk it out. Paso si ta bo persona and this is like meant to be and meant to work, it will. And if not, then that's not your person. Like, huh. Huh. Ma gusta ku Baron te af super bon promé grabashon. Zoe, mi no, mi no sa si bai wak nos otro episodes, pero nos tin un regalo pa bo aki promé ku nos send bo af. Wara. Bai wak nos regalá nos guestnan? Bo no sa, sa un surprise pa bo. E ta algo pa awe nochi i algo pa maña mainta. I mi ta kere pa ta bai appreciate e hopi. Oh my God. Here we go di parti ti, mi Zoe. Oh my God. Mi ta priminti bo ku bo ta bai usa e rola maña mainta first thing in the morning. I nan foreplay ta kuminsá. Ice cream! Ey, Boraya. Tres de leche oki episode a kaba, please. Oh, guys. Esaki ta duro, no? Ah.